Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw do złego. I odpoczywają w pokoju. Dusze ich i dusze wszystkie wierne zmarłe przez miłosierdzie Boże, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Chryste, cieszę mnie na życie na zawsze, jakie na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw do złego.
wszystkich Paćków, wychowawców i dobrodziejów. I daj nam ryzyko wychowawcy na szlaku do nieba. Zmiłuj się nad nimi, zmiłuj się nad nimi. Miłuj się nad nimi. Panie, Ty szczery, znakomicie wszelako dobro, zrobione najmilszym, zmiłuj się. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. a światłość wiekuista tym świecie. Niech odpoczywają w pokoju. Dusze ich i dusze wszystkich wiernych zmarłych, przez miłosierdzie Boże, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Niech do Ciebie przyjdzie. Od bram piekielnych, Wybaw duszę ich, o Panie. Всемогутный, вечный Боже, Ты можешь влада над живыми померными, проявляешь милосердность до всех людей. Покорно просим Тебе. Как Ты, за кого мы молимся, дякуючи Твоей добрині, отримали отпущення. А святость wiekuista niech im świeci. Niech odpoczywają w pokoju.